Labas vakaras, brangus televizijos žiūrovai. Šiandien sveikas, drauguži, gerai nuotaikoj. O aš žvegiau negalėjau, žinai, kokią laidą žiūrėjau. Nu, tasgi, kur aš tie už kampo anekdotai, kaip ten. Ai, toks su barzda, kur barzda, kur juokingai pasakoja labai. Na, kokį žmogus talentą turi. Jis taip atsistoja ir jau juokinga, jis taip rimtai viską saka, o stotos eina senis ir pamato Brazauską, o po to ateina Lėsbirgė. Kokis talentas žmogaus, štaip nupasakot, sugalvoti, tai dar pofik reikia nupasakot mokyti. Tai jo šitas tas anekdotų top 7 ar ten top 3 kažkas. Aš tai netgi užsirašiau patį jokingiausią anekdotą, palabiski pas mani, vat. Čia ką tik buvo mano vienas litas. Čia mano litas. Aš šiandien ėjau į parduotuvę ir gavau 2 litus gražu, va. Pas mane buvo 2 litai ant batono ir margarino. Pas mane lyga lits. Kur lits mano? Va kaip dievą myliu mano. Vat gal, tikrai, galiu prisiek. A tai kur mano tada? O nežinau, kur pas pasidėjai ten ir kur pamėsiu ten ir atrasiu, va. Aš kai traukiau jokingą anekdotą iš kišenės, tai man iškrito į tui pasivartai. Čia mano litas. Tavo, tai? Mano. Pakartuok, kad tavo. Mano. Tavo, ne? Mano. Tikrai tavo. Tu mane išžeidinėsi, va. Ai. Va. Ai. Šia tau. Šia tau. Šia. Ne. Iš, palauk, kur tu? Broniau. Šia! Taigi tu nieko nematai, bėkime. Aš šia, to pagal garsą matau. Aš čia. Aš šia. Taigi nieko nematai, jakla. Daug iš garsį. Bi. Dai skirlasi. Давай. Ну. Пока дело пошло, поехали. Ну, пошло говно по трубам. Си, привет. Дай мне. А что, в общем, бар Глория где-нибудь. Бери абсолютку. Ну, первый раз пьешь. Дай. Ну, в общем, мантры я уж вайру. Не бойся. Ментам за шиширем. Все у меня на лапу. А не, кубесело и галлы. Жвайра. Вырой. Давай по зене. Музыку погромче давай. Ну. Возьми его, муж. И эту попробуем. А че? Бери. А че? Бери, как даю. Дурак, я не мешаю. Ну бери же. Дурак, я с наркотой не связываюсь. Бери, это нормально. Отвали, дурак, хиппи крокоту делай. Я сейчас тебе дам, хиппи. Сколько у тебя денег, чтоб такую попробовать? Бери одну. И ментам будешь хороший. И водить будет хорошо. И самому будет хорошо. А че? Ну, давай. А с водкой че, можно? Можно. Давай, бери. Я как двоюродным братом с тобой верю. Ну, давай. Ну, на гоночке давай. Че, газ? Давай! Ну как тебе? Давай еще газу! Поехали! А что это такое было? Экстази! Да я тебя поцелую! Что тут добро хочется сделать, что весело! Я такой, я герой, я тебе не говорил, я сейчас только добро и дел. Я старуху вот увижу,
Дольный дом сразу я ей даю. Бабе старой. Я такой хороший стал. Вот таблеточка. Маленькая, но удаленькая. Давай музыку погромче. Ой, конец. Ну, хебра, жрею в телевизоре, и роди перлынкар, коги тян канал, или казино, токи лайны, курклазин, мои цаки, мои телефону, и роди токи с мордус, дизели токи и стуканы, галу с инжами стови постатите, курты гитам, красьте свет арты, ну юю мяту салати арты, рождество арты, шишолик ты решит, на и в хиф февраля, велику во сало за сто витоки и не айжу, каз ёс постаси и кан ёс постаси, не сапо. Манда вишайня еду, а мам аж не ошидом у ней, каз там вижу, аж телевизору журяю, не жену, ну прешмяту шва. Аж твой пас, прешмят? Эй, кто не журя, иди меня с программы, шкурвик, что вопрос. Тоги шо лабы шмагилай, да, ера. Шо баламути я и маня журав, журав. Аж та юми паша кищу, шкура чирадо, то жгал вош ве. Велику шалось. Ну-ну! Було те лаба ще не, лаба швакара штарпкетка. Ну-ну-ну, ще не, ну! Та й вас, пєш довгел мятво діджавши літові прота й шкуптори дай лінікай діжа з жайнярей, ну шпряндо постатіті памінклош діджавшам літові кунігайкщам. Трайдяньой, трянетой, витяньой, альгой, гердой, миндалгой, витой. А летраку место савивальди, бяняй, да поштатите. Щиту поминклу тракося, та еще до диджавши лет вош прота и вальтяля, ир нуси рейки под велику шалу, ир погамино и шакмян, что ж поминклус, ир штовия и кишел, гаршиндами лет вош варда, повешаш велику шалаш, ир Антарктида. Тоги че пятуаше и раз, велику шалаш, Арктика ар Антарктида. А что ща не тикю? Лietuviai galėjo nuplaukti. Galėjo, aš irgi. Iš kur tas paprotys, kad velykų salos, nekokių ten pigmentų, beždžioniukų, šimpanzių sala. Ar Stalino salos, ar Lenino. Ai, rusku negaliu. Atsiprašau, kad išprūdo. Tai senuk, nu tai papasako, kada ten nuplaukė, nu. Visa tai vyko, minint saulės mūšio 5 metų jubiliejų. Kada tu šiandien paskutinį kartą vystiklą skeitėjai, tarp kitko? Tau dabar keisti. Ai ką, aš praeitą kartą keičiau. Parodikit tėvelį, kur gal nereik dar keist, pasižiūrėk, va. Nu, a, nu kaip. Aš viskį nešu, nu bet šausiu, šiandien dar nekeisim. Gerai, važiuojam toliau. Radio šau. Sveiki vaikučiai. Dabar užduosiu tokią mįslę. Kas gardus kiekvieną rytą pas mumį ant stalo pastatytą? Teisingai, jūs mano šaunuoliai, tai yra duona. Dabar mes sužinosim, kaip nelengvai yra padaroma duona ir kaip gyvena tie žmonės, kurie ją sėja, pjauna, užaugina ir nuveža į duonos parduotuvės. Svečiuojamės pas Lietuvos ūkininką vaikučiai dėdė Česlovą. Dabar jis viską pats ir papasakos ir pažiūrėsim visą tą, taip kaip suaugę vadina procesas, kai daroma duonelė. Labą dieną. Nu kas? Kaip? Labą dieną, dėdė Česlovą.